Совет саманинче пулнӑ ырӑ енсене паянхи пурнӑҫа тавӑрма пулать-и? Ҫитӗнекен ӑрӑва воспитани парассине вӗренӳ ӗҫӗнчен уйӑрма кирлӗ-и? Ҫак ыйтусене Чӑваш Ен вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров педагогика университечӗн студенчӗсемпе сӳтсе яврӗ. Дмитрий Анатольевич шкул ачисемпе тата студентсемпе тӑтӑшах ҫакӑн евӗр тӗлпулусем ирттерме тӑрӑшать. Калаҫу вара кашнинчех чи пӗлтерӗшлӗ те кӑсӑклӑ ыйтусем тавра йӗркеленет. Хальхинче сӑмах ырӑ сунса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшаканпа вӗрентекен пирки пычӗ. Учитель ячӗ яланах хисепре пулнӑ, халӗ те вӑл сумра. Дмитрий Захаров сӑмахӗпе, Аслӑ Ҫӗнтерӳшӗн те пирӗн ветерансемпе танах вӗрентекенсене тав тумалла. Вӗсем тӗрӗс воспитани парса ӳстернӗ салтаксем аллисене хӗҫ-пӑшал тытсан чӑн-чӑн хӳтӗлевҫӗсем пулса тӑнӑ. Вӗрентӳ ӗҫӗнче паян та воспитани ыйтӑвӗ малти вырӑнта тӑмаллине палӑртрӗ министр. Ачана паха пӗлӳ пани кӑна мар, пурнӑҫра тӗрӗспе пурӑнма тата халӑхшӑн усӑллӑ ҫын пулма вӗрентни паха. Ҫав вӑхӑтрах ӗмӗрхи хаклӑхсене ӑруран ӑрӑва парса пыни пӗлтерӗшлӗ. Ҫав хаклӑхсем ламран-лама куҫса пымасассӑн, паллах, ҫамрӑк пӑсӑлса кайма пултарать. Пире аннесем, асаттесем яланах каласа пынӑ ӗнтӗ, мӗн хакли, мӗн кирли пурнӑҫра. Паллах, чи малтан пӗр-пӗрне ӑнланасси, пӗр-пӗрне пулӑшасси, пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнасси. Ҫавӑнтан пуҫланса каять хӑвна юратни, унтан пуҫланать ҫемьене юратни. Ҫемьене юратни пулсассӑн халӑха юратни, тӗнчене юратни. Ҫак вӑл, паллах ӗнтӗ, воспитани ӗҫӗ. Вӗренӳ министрӗ те паян пирӗн Европа яваплакан кирлӗ-кирлӗ мартан пӑрӑнса хамӑр халӑхӑн авалтан пыракан культура пуянлӑхӗ ҫинче никӗсленнӗ хаклӑхсем ҫине тайӑнса пурӑнмаллине калать. Ҫак шухӑшӑн пӗлтерӗшӗ калама ҫук тарӑн. Кунтах Иван Яковлев пехиллесе хӑварнӑ халал сӑмахӗсем те нихҫанхинчен вырӑнлӑ туйӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва ҫӗршыва чунтан юратма вӗрентес ӗҫ шӑпах воспитани урлӑ пуҫланать. Вӑл вара ӗҫре туптанмалла. Вӗрентекен ҫулталӑкӗнче ҫак чӑнлӑх кулленхи йӗркене кӗмелле. Пулас учительсемшӗн вӑл пӗлӳ тӗнчин никӗсӗ пулса юлать. Вӗрентекен ҫулталӑкӗ тесе йышӑнни ман шутпа питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесессӗн халь пур ҫӗртре те тӗрӗс воспитанипе ӳснӗ, вӗреннӗ ҫынсем кирлӗ. Эпӗ хам та учителе вӗренетӗп, лайӑх вӗренсе тухса ачасене тивӗҫлӗ пӗлӳ пама ӗмӗтленетӗп. Залра тӗрлӗ факультетра вӗренекен ҫӗре яхӑн студент. Калаҫу вӗҫленсен чи хастаррисем министра ыйтусем пама пултарчӗҫ. Ҫакӑн евӗр ӑшӑ тӗлпулусем малашне те пуласса шаннине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.